fɔ tɛl tɛnki, patikyulali to UNDP, to di Chinese gɔvmɛnt, Sierra Water, Orange, Africell, One Mobile, ɛn ɔl di ɔda fambul dɛn we de sɔpɔt wi in one way or the other fɔ lɛ wi du dis ɛvri wik. Tide, wi gɛt tu mejɔ ishus fɔ kam diskɔs na ya. Ɔn mi rayt, wi de kam tɔk bɔt pɔsins wit disabiliti ɛn wetin ɛn wetin de apin naw na di sɛktɔ. Melrose Community, we na strɔng pila we dɔn de push fɔ transfɔm di sɛktɔ ɛn fɔ bring saniti fɔ advans di sɛktɔ na di kɔntri. A ɔlso pliz fɔ kɔngratyulet ɛn wɛlkɔm di newly approved Chief Commissioner, National Commission for Persons with Disability, Mr. Braimah Abdullahi Sheriff. A si mɛmba dɛn ɔf da sɛktɔ de na ya fɔ kɔmɛnd am. Mr. Sheriff na man we dɔn bi chiaman ɔf di Human Rights Commission. Mi ɛn in tu bin wok togɛda da tɛm de, misɛf na bin aktivist. I kam wit a fine record of outstanding accomplishment we mek His Excellency President Bio apɔynt am fɔ dis prestigious pozishɔn. Wi go kam yɛri frɔm am. Wi ɔlso gɛt ɔn mi lɛft anɔda mejɔ ishu we kam pan fish, marin. Di minista we dɔn mek da sɛktɔ de dɔn gɛt layf. I dɔn bring kam amezin akɔmplishmɛnt. Ɛn naw i dɔn lɔnch ɛn de abawt fɔ stat di implimɛnteshɔn of one of the most, I think, impactful projects dɛn we wi dɔn si in the sector in the history of this country, the Black Johnson Fish Harbour Project, the Honourable Princess Dugba. Wi gladi. And as well, the Acting Director of Fisheries and Marine Resources, Mr. Sheku Sai. So, as usual, bifo a bigin aks dɛn kwɛstyɔn, lɛ a jɔs gi una a very brief update ɔn sɔm ɔf di tin dɛn we apin sins wi las mit na ya. Nɔmba wan, kɔntinyu fɔ diliva ɔn di manifɛsto kɔmitmɛnt. Wi we kɔmɔt na Bonthe Distrikt, wi no se Prɛsidɛnt Bio bin prɔmis se da brij, i go mek am. Years and years, yu no, a bin de tɔk to mi mama, we mi mama bin de go fɔ go fɛn mi papa in fambul dɛn. I de tɔk bɔt di chalenj we dɛn fes fɔ krɔs da wata. Prɛsidɛnt Bio, las wik wi go de na Mattru ɛn wi witnɛs di historic opening ɔf da brij de as part of the Feed Salone initiative. A tink una ɔl dɔn si da ripɔt de, una dɔn si da nyuz de. A ɔlso want fɔ provayd an ɔpdet se di Minister of Finance bin go sayn an agrimɛnt na China fɔ sikyɔ a $300 million US investment fɔ kɔva maynin kɔnstrɔkshɔn, transpɔteshɔn nɛtwɔk ɛn bɛnɛfishieshɔn fasiliti fɔ di Tonkolili North Iron Ore Deposit. Dis dɔn de na di nyuz, una ɔlso dɔn si am. Wi bin dɔn put awt a simpul prɛs rilis we dɔn mek am klia dat da prɔpati de dɔn bi klemd gɔvmɛnt Salon, kabinɛt ɛn palimɛnt apruv am, ɛn gɔvmɛnt de go ahɛd fɔ nigoshiet wit mejɔ intanashɔnal patna dɛn fɔ kam bring bɛnifit for the people of this country. So di minista go China ɛn dɔn sayn da agrimɛnt de, $300 million, as part of Prɛsidɛnt Bio in wok we i de du for the people of this country. Prɛsidɛnt Bio dɔn risiv di fɔs ɛdishɔn ɔf di Start na Salon, we de riafam in kɔmitmɛnt to yɔŋ pipul dɛn. Di nyu Minista for Youth Affairs bin go prizɛnt di Status of Youth report to His Excellency, ɛn i bin go wit di divɛlɔpmɛnt patna dɛn. Dis go ɛp wi fɔ gɛt data ɔn aw wi de ɛngej yut ishus na dis kɔntri going forward. So wi want fɔ kɔmɛnd ɔlso di, a tink, di outgoing minista, Mohamed Omar Bangura, na in stat dis prosɛs, di divɛlɔpmɛnt patna dɛn ɔl we jɔyn, ɛn di nyu minista we na in tek am to di finish layn, ɛn dɛn dɔn prizɛnt am to His Excellency. di gɔvmɛnt ɔf Salon dɔn sayn a 3-year country partnership framework agreement we dɛn valyu at $260 million wit di OPEC Fund for International Development. Dis egen na di Minister of Finance bin sayn on behalf of the government and people of Salon. Prɛsidɛnt Bio de kɔntinyu fɔ attrakt intanashɔnal sɔpɔt. Di 2025 Focus Report dɔn projɛkt a positive economic growth of Salon. I se insay dis ia, while most of the economies in the world de kɔntinyu fɔ shrink ɛn strɔgul, di ikɔnɔmi na Salon de gro at 4.4%. Ɛn nɛks ia, i de gro ivin mɔ, projected at 4.8%. Ɛn dis growth de bi driven by services, expansion in the mining and agriculture sectors. As a tɔk di ɔda de, ɔl dɛn growth ya na bikɔs wi gɛt pis, na bikɔs wi gɛt stability, na bikɔs ɔf Prɛsidɛnt Bio in lidaship, bikɔs ɔf in vishɔn. So dat na jɔs a brief highlight ɔf ɔl di nyuz dɛn we apin sins wi las mit na ya. A fɔ ɔlso jɔs mɛnshɔn se jɔs naw wi kɔmɔt Bintumani, mi ɛn mi kɔlig dɛn. His Excellency the President jɔs lɔnch a $180 million projɛkt fɔ adrɛs wata ɛn sanitation and hygiene issues for the people of this country. First in its history, this project, these are funds provided by the World Bank to the people of Salon, go address systematic issues on access to water. Dis na breaking news. I jɔs apin. A bin gɛt di privilej fɔ chia da ivɛnt de, ɛn a op se unasɛf go ripɔt ɔn da ɔda mejɔ, mejɔ inishietiv de we Prɛsidɛnt Bio dɔn du egen. A bin se if yu fon gɛt sawnd, una wan yɛri di sawnd de. Ɛn dat na Chinese sawnd na a jɔs yɛri so de. Di fɔs tɔpik na leadership for persons with disability, wetin de in stɔ. Bɔt Madam Minista, a kin lɛk wɛn a gɛt a minista ya, fɔ lɛ a stat by asking yu, wetin na di state of the social welfare sector? Gi wi a brief overview ɔf usay wi de, ɛn dɛn yu kin mɛnshɔn persons with disabilities ɛn wetin na yu vishɔn, wetin yu dɔn de du. Wi de gi yu 7 minits. Lɛ yu jɔs set the scene for us, so yu go provayd updates and accountability to the people of Salon. Over to you, Madam Melrose Kaminsi. Thank you very much. Ɛn fambul, una adu, and also listeners. Ɛn a want fɔ tank di Minister of Information and Civic Education fɔ we i mek wi ɔl de na ya so. Ɛn a ɔlso ɛkstɛnd mi wetin sɛf to mi kɔlig, Fisheries, ɛn in yon dayrɛktɔ, ɛn dɛn mi nyu chiaman fɔ di kɔmishɔn. Wɛl, di Social Welfare Ministry, lɛk we una no, na ministri dat de we na ɔlman ministri. Bikɔs wɛn dɛn se wɛlfia, wi ɔl no wetin na wɛlfia ɔf ɛvribɔdi, but most especially the vulnerable. Di vulnerable, i kin bi di aged, dat na di older people. I kin bi di younger people, especially those in difficult circumstances, like currently we wi de fɛt di drug and substance abuse. I kin ɔlso ɛkstɛnd to families we de in difficult circumstances, smɔl pikin dɛn we wi no dɛnsɛf yon challenges, we sɔm ɔf dɛn, dɛn perɛnt dɛn de at loggerheads. Dɛn pikin dɛn de, dɛn vɛri impɔtant to wi, ɛn wi de ɛp fɔ adrɛs di issues bikɔs wi de dil wit child maintenance, child custody, and other issues around children, including violence against children. Wi ɔlso gɛt migrant issues, pipul dɛn we de returning migrants, some of them voluntary, some of them, they are deported ɛn gɛt fɔ kam bak. Ɔl dat de de ɔnda di ministri, including trafficking, we na anɔda big issue. These are all vulnerable issues, of course, with the disability, we ɔl de ɔnda di ministri. So it's a huge ministry with big responsibility, and therefore wi nɔ gɛt smɔl wok atɔl. Ɛn wi dɔn de tray, given the very difficult economic outlook we ministries like that, yu rili gɛt fɔ sho leadership in a way that yu go ebul attract resources, yu go ebul attract di bɛst brains fɔ kam sɔpɔt so dat yu go ebul deliver for the people of this country. A bin de tɛl sɔmbɔdi the other day, a se, gone are those days. The people of Salone nɔ want bɔku tɔk. What they want to see is results. What they want to see is performance. Dɛn want fɔ lɛ dɛn si rizɔlt, aw yu de ebul as a minister or as a leader in da yu yon ples de, aw yu de ebul fɔ transfɔm layf. Na dat di pipul dɛn want fɔ si. Ɛn na dat wi dɔn de du. As a se, in the midst of wetin de go arawnd di wɔl, we nɔto Salone chalenj nɔmɔ. But yet, within that same spectrum de, na de wi de operate. Wi dɔn tray, we yu kam pan, for example, di yut, wi no bɔt di drug and substance abuse issues. Ɛn wi na di fɔs ministri we rɔn wit am in terms of opening a rehab center. Di fɔs wan na Salone, we Salone nɔ ɛva gɛt rehab center. Wi dɔn tray, wi opin da wan de na Hastings, ɛn sɔm ɔf una dɔn de fala da stori as to aw wi de du di rehabilitation and reintegration fɔ gɛt dɛn bak. Ɛn most ɔf dɛn yut dɛn ya, a sad fɔ tɛl una se they are dropouts from universities and schools. Sɔm man dɔn sit WASSCE, i ivin gɛt in rizɔlt, bɔt i nɔ ebul go because of the influence of drugs. So these are things we have been following up, and of course, wi de wok wit di national architecture we di prɛsidɛnt put in ples. Wi gɛt di Task Force on Drug and Substance Abuse, ɛn wi gɛt di coordinator we na Professor Foday Sahr. Na in de coordinate fayv pillars, ɛn wi na social welfare, wi na pillar 4. Wi na pillar 4 on rehabilitation and reintegration. Wi gɛt di ɔda pila dɛn. We Minista Gbenaya na wan ed ɔf wan pila we in na on information about the issue ɛn aw i go ebul fɔ lɛ di pɔblik ɔndastand. Yu no, wi gɛt kɔmyuniti, we na lokal gɔvmɛnt ɛn di councils. Dɛn wi ɔlso gɛt Ministry of Health, we dɛnsɛf very, very key in the drug and substance, I mean, the, aw dɛn kɔl am sɛf? SN, aw yu kɔl am? Jaya Kaikai in drug law, NDLEA, Drug Law Enforcement Agency. Yɛs, National Drug Law Enforcement Agency. Dɛnsɛf dɔn de in di fayt. So wi bɔku arawnd dis fayt. Of course, na inter-agency, inter-ministerial. Wi ɔl gɛt fɔ de fɔ wok togɛda. So this has been going well. Even recently, wi bin de operate na Freetown, bɔt wi dɔn opin na Bo. A jɔs kɔmɔt de ova di wikɛnd, usay wi go discharge abawt 50 yɔŋ man dɛn we naw wi de reintegrate. Bɔku ɔf dɛn go intrɛst yu fɔ no se dɛn na Njala College, sɔm dɛn ivin Fourah Bay College na ya, but they are going back to college now because the Ministry of Education, Higher Education and even Basic Education, dɛn de in it because they have been supporting in terms of reintegrating them back fɔ lɛ dɛn go bak na skul ɔ go bak na kɔlɛj, because we don't have to lose our youths. Mi ɛn yu no se if wi lus wi yut, we have lost Sierra Leone. Nɔto so? Bikɔs na dɛn na di lida dɛn we wi de luk ɔp to. So I'm very passionate about this, ɛn ɔda lida dɛn dɔn de kam togɛda. Even the Minister of Youth, the new minister, he is very passionate about it. So we are looking forward fɔ kɔntinyu dis engagement so that at least wi go sev wi yut dɛn by God in pawa na dis kɔntri. Coming to, let's say, disability. The issues of disability na very important issue bikɔs wi compatriot dɛn we de liv wit disability, these are people who are vulnerable. So if mi ɛn yu vulnerable, dɛn yu na dɔbul vulnerable. So wi gɛt fɔ mek shɔ se wi cater fɔ dɛn. The issues have been at the center of my heart. Di wan dɛn we a dɔn de dil wit, they will testify that. A dɔn de ɔl ova dɛn, a dɔn de sɔpɔt dɛn, and even very recently, a bin de New York, usay a go secure a 990 million, we na almost $1 million, fɔ kam sɔpɔt di economic empowerment. Da projɛkt de, wi de launch am dis Frayde. Ɛn a no se bɔku persons with disability, dɛn go de de, bikɔs dis de tray fɔ si aw wi go ebul ɛp dɛn wit dɛn training centres. Wi gɛt difrɛn training centres across the country we dilapidated. Wi nid fɔ mek shɔ se wi redo dɛn wan dɛn de ɛn gɛt wi pɔsin, bikɔs wetin wi wan discourage na fɔ rili di we we dɛn skata na strit. This money is nowhere near fɔ ebul sɔlv da prɔblɛm, but it's a step that we can take. Wi ɔlso gɛt wi pipul dɛn na Panembahan Road we wi dɔn ɔlwez de gɛt ripɔt se wi fɔ pul dɛn de bikɔs ɔf sikyɔriti ishu. Dis wan na ples wi de mek fɔ dɛn bak. Madam Minister, na tɛm dan dis. Yɛs, da sawnd we yu yɛri na di tɛm. 1 minit. Wi gi am 1 mɔ minit. So dat wi go ebul gɛt dɛn de. So recently in the commission, wi dɔn ebul fɔ gɛt a nyu chiaman, we dis chiaman ya so, i de up to the task, ɛn a de biliv se i go kam sɔpɔt mi fɔ diliva for the persons with disability. Thank you. Thank you very much. The Honorable Minister of Social Welfare, the Iron Lady insɛf sɛf. Pipul go no se dis minista i passionate, i biliv in action, ɛn i biliv in delivery. Na privilege fɔ mi fɔ sav nɛks to am. Mr. Braimah Abdullahi Sheriff, yu na bin chair of the Human Rights Commission. I dɔn pliz His Excellency fɔ apɔynt yu as the new Chief Commissioner for the National Commission for Persons with Disabilities. Yu gɛt exemplary track record. Mi no yu personally, I can vouch for that 'cause a dɔn wok wit yu. Your standing in the community, I think, is well known. A lisin to di debate we palimɛnt dɛn luk at yu. Yu gɛt overwhelming support frɔm parliamentarian dɛn, ɛn dɛn prez di wok we yu dɔn do over the years. Bɔt yu de kam na a sector, frankly, we stil gɛt challenges. Wetin wi wan lɛ yu du is to speak to people with disabilities na Salone ɛn ɛksplen wetin na yu vision, aw yu de diliva Prɛsidɛnt Bio in vision for a radically inclusive society. Wetin ɛn wetin yu de prioritize ɛn aw yu go bring the whole sector and the people with disabilities together fɔ sɔpɔt di minista fɔ advans dis gol. Yu gɛt 5 minit. Thank you very much. Mek a yuz dis opportunity fɔ appreciate His Excellency the President for the appointment ɛn tɛl am plɛnti tɛnki, ɛn also mek dis commitment se in the middle of udat a bi as Braimah Sheriff, human rights dɔn ɔlwez bi di tin we a de du. And of course, the new paradigm shift in addressing disability issues na di right-based approach. So a de kam wit a strategy we a kɔl PRIDE. A want fɔ bring bak pride na di disability community. And the PRIDE stand for mi policy engagement. A want fɔ luk at di Disability Act. A already dɔn stat a conversation with the Attorney General and the Minister of Social Welfare. A want fɔ bring wetin di TRC recommendation tɔk bɔt 5% representation, bɔt a also want fɔ luk at wetin di tripartite committee dɛn also tɔk bɔt electoral reforms. So a de luk at dat. Fɔ di 30% we Prɛsidɛnt Bio gi di uman dɛn, a tɛl am plɛnti tɛnki. Ɛn mi strategy very simple. A go fɔ engage with the owners of the 30%. Se una gɛt 30%. Di only tin we a want, una gi mi 30% pan una yon 30% fɔ mi women with disability. That's how I want to move mi process. So for policy, that is what I want fɔ rili luk at. Di I insay mi strategy na inclusion. A nɔ want sympathy for persons with disability. A want wi fɔ de at the center of the conversation. I keep saying disability issues nɔto charity issues, na development and human rights issues. So dɛn fɔ de at the center. Persons with disability fɔ tek di center stage. A want fɔ si dat. Ɛn dat go bi a critical issue we a rili want fɔ luk at. Di R na resilience. You don't give what you don't have. Fortunately, na mi divɛlɔp the current strategic plan of the National Commission for Persons with Disability. Goal 2 tɔk bɔt an efficient and effective organization. Aw yu go du dat de? So a go conduct a capacity gap assessment fɔ luk at wetin wi gɛt as an institution, way mek wi nɔ de diliva, ɛn wetin wi nid fɔ du fɔ diliva. Interestingly, na palimɛnt, dɛn tɛl mi se di mɔni we dɛn de gi to di Disability Commission is small. I know, because I work as chairman of the Human Rights Commission and I provide a lot of support to the National Commission for Persons with Disability. But one of the things we a go du na dat a go muf dis strategy from an ordinary paper to a detailed implementation plan. If yu nɔ gɛt plan, yu nɔ go bɔjɛt yu plan. If yu nɔ bɔjɛt yu plan, yu nɔ go aks fɔ resources. So a de yuz dis fɔ go in fɔ resources. Di D really stand for the dignity of persons with disability. A bin de na Makeni ɛn a gɛt di opportunity fɔ visit Popuda. But walking around the streets of Freetown, walking around the streets of Sierra Leone, one of the things we really glaringly de na dat the present conditions for persons with disability. We can't as a nation continue fɔ si dɛn tin dɛn de. So wi want fɔ kam bak fɔ build the dignity of persons with disability. How? Through the last letter in the PRIDE, we na empowerment. A jɔs dɔn lisin to di minista wit di Indian UN Fund. Of course, a dɔn gɛt sɔm briefing around that, ɛn a de wok towards that. Bɔt a jɔs dɔn gɛt discussion with the Directorate of Science, Technology and Innovation. Dɛn gɛt a plan fɔ tren 1,000 persons with disability. So all of this conversation de bi pat ɔf wetin a want fɔ du. So wetin a want fɔ du? Want establish credibility for the National Commission for Persons with Disability. Lɛ wi bi an institution of choice we pipul dɛn want fɔ wok wit. A want fɔ mek shɔ se wi conduct institutional readiness and reform assessment. A want fɔ mek shɔ se wi bil wi strategy and alliance around partners we go ɛp wi fɔ du wetin wi want fɔ du. A want fɔ advance legislative reform. Ɛn dɛn a want fɔ launch high impact and quick win activities, tin dɛn we wi rili want fɔ du. Yu no, at the end of everything, few tin dɛn de we wi de tɔk, na nothing for us without us. Nɔ discuss ɛnitin we wi nɔ de at the center of the table. Wi want fɔ yuz di PRIDE value fɔ push persons with disability, rooted in policy issues, resilience, inclusion, dignity, and empowerment. Bɔt a want fɔ yuz data fɔ mek shɔ se a drayv mi advocacy conviction. A want fɔ no, di las census se wi gɛt abawt 1.3% pipul we wit disability. Bɔt da data de nɔ kɔrɛkt, so wi go gɛt fɔ engage statistics fɔ ɛp wi fɔ gɛt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. This is my drive, ɛn na dis a want fɔ du, ɛn a want fɔ kam wit ɛvribɔdi. A also no se smɔl disagreements de in the disability community. A ɔlrɛdi dɔn stat engagement with the Veterans on Disability. A dɔn de tɔk wit di difrɛn partners bikɔs wi nid fɔ bi prepared, wi nid fɔ bi rɛdi fɔ gɛt pis fɔ lɛ wi muv fɔwɔd. Wi nɔ go kɔntinyu fɔ de lɛk dis. Lɛ dɛn nɔ gɛt da ol adage about we being violent, wi nɔ ɔganayz. Wi want fɔ bi ɔganayz, ɛn wi go push dis wan as part of the things we wi rili want fɔ du. Thank you very much. Waw. We Prɛsidɛnt Bio de pik, i de pas sabi pik. I de pik in tim. Sometimes yu wɔnda aw i de si, bɔt yu no, yu go de du yu yon tin. If yu se yu de pan du yu tin na yu kɔna, Prɛsidɛnt Bio gɛt eyes and ears everywhere. Sɔm ɔf wi nɔ bin de nia gɔvmɛnt, wi bin de na wi kɔna. I luk pin, i se, "Kam bi Minister of Information." Sem tin i dɔn du fɔ dis man. So lisin, policy, resilience, inclusion, dignity, and empowerment. This is the PRIDE era for people with disabilities. Madam, Mr. Chief Commissioner, Prɛsidɛnt Bio na tɔk ɛn du. Naw yu dɔn tɔk, wi go fɔ kɔl yu bak naya fɔ kam lɛ yu ripɔt ɔn wetin yu dɔn du. Bikɔs na di most important tin dan de fɔ dis sɛktɔ. Di pa kia about persons with disabilities, i dɔn sɔpɔt, i dɔn sho se i de ɔlwez aks di kwɛstyɔn, ɛn a lɛk di chalenj dɛn we yu dɔn prizɛnt. Very data, yu want fɔ kriet da framework de. So congratulations once again, and we wish you well. Naw wi de kam tɔn to Black Johnson Fish Harbour Project. Naw, bifo a de aks di minista fɔ tɔk, a want few things about Johnson Fish Harbour Project. Wi wok wit di minista fɔ gɛt sɔm ɔf di facts, ɛn a want se dɛn. Dɛn a go gi am lɛ i jɔs provayd context. Thank you. So nɔmba wan, di Black Johnson Fish Harbour Project, we yu dɔn de yɛri bɔt, as a se, na actually one of the best things dɛn we dɔn apin fɔ dis kɔntri ɛn we de kam apin for a long time, especially when it comes to the fishing sector. Nɔto Chinese gɔvmɛnt wi de gi wi harbour. In fact, di Chinese gɔvmɛnt dɛn gi di gɔvmɛnt ɔf Salone a grant. Nɔto lon, na grant, we min se i bilɔng to yu, you, the people of Salone. 55 million United States dollars na di valyu dan de ɔf di projɛkt we di Chinese gɔvmɛnt de gi di pipul ɔf Salone. So i nɔ gɛt no financial, fɔ se, o, na lon we pikin dɛn gɛt fɔ pe fɔ. So it's good project, owned completely by the government of Salone. Strategic infrastructure, fish markets, quality control lab, plɛnti plɛnti ɔda innovative aspect dɛn de, dɛn de kam tɛl wi. I gɛt di potential, by one estimate, fɔ increase national revenue in just one area by over 59 million US dollars on an annual basis every year. So dis na big tin for the people of this country. Dɛn dɔn de wok on dis for years. Dis na pat ɔf wi international obligation. We yu na a member of the Community of States dɛn, yu de sayn certain agreements. Yu se, wɛl, if yu de na di kost, yu nid fɔ gɛt a harbour we yu go ebul gɛt ship dɛn de kam, yu go ebul fɔ tek full advantage of di blɛsin we wi gɛt, we na green, white and blue. Di blu represent di harbour, bɔt wi nɔ bin wan de gɛt ɛni we fɔ maximize di resources dɛn we Gɔd gi wi. It's taken His Excellency President Julius Maada Bio, and it's taken a dynamic minister fɔ finally kam deliver. And inshallah, bifo dis ia stat, dis multi-million dollar transformative project we go chenj pipul dɛn layf na da kɔmyuniti, we go bring resources to pipul, we go bring mɔ fish, we na pat ɔf Feed Salone, go bi dɔn. A disayd fɔ se dat bikɔs a want fɔ sɛt dis ɛn sɛt di stej. Bikɔs sɔmtɛm yu lisin to di social media commentary, yu go lɔs perspective on the importance of this really big project for the people of Salone. So, Madam Minister, I want fɔ congratulate yu fɔ, yu no, leadership. Yu gɛt fɔ stay the course. Yu go yɛri di nɔys here and there, bɔt yu fokɔs. So a projɛkt we dɔn stat frɔm 2013, bigin luk fɔ usay i go bi suitable. It took President Bio 2018, 2019 fɔ naw bigin secure di agrimɛnt, put minista de, fɔ naw wi gɛt to di stej we wi dɔn rɛdi fɔ implimɛnt. Projɛkt is signed, $55 million, i de ɛp wi fɔ bil an infrastructure we wi sɔpoz fɔ gɛt. So a de kam to yu naw, Madam Princess Duba, Minister, fɔ lɛ yu gi wi a context, provide additional context. Way dis impɔtant? Wetin dis min fɔ dis sɛktɔ? Ɛn wetin yu particularly de luk ɔp to? Wi de kam to Mr. Sai, we na di tɛknikal man, we go kam go into some additional details on some of the issues dɛn we pipul dɔn rez, compensation and things like that. A wan lɛf dan de gi Mr. Sai. Madam Minister, lɛ yu tɔk bɔt di overall vision fɔ dis ɛn wetin yu de luk fɔwad to. Yu se yu nid 5 minit, so you can take the 5. Thank you. Una aftanun, mi pipul dɛn, di wan dɛn we dɛn de na os, di wan dɛn we dɛn de wach wi na di ɔfis dɛn, members of the Fourth Estate, mi kɔlig minista, the Minister of Information, mi dia sista we na di Minister of Social Welfare, di Commissioner for Disability, mi yon staf we na di Acting Director of Fisheries. A tɛl una ɔl adu. Ɛn a gladi we una de ya. Ɛn misɛf sɛf gladi we a de ya tide bikɔs di sɔbjɛkt we wi de tɔk bɔt na Black Johnson, di fish harbour. Di fish harbour i stat we His Excellency Brigadier General Retired Julius Maada Bio, i go na China, i mit wit Xi Jinping. Xi Jinping se i go gi am 55 million. Ɛn yu no, we yu gɛt a forwarding, sɔmbɔdi we progressive lida, we na His Excellency, i aks fɔ di fish harbour. So di prɛsidɛnt na China se i go gi am $55 million. So i kam at that time, de mi nɔ bin de de, na mi predecessor bin de de, Honourable Emma Kowa. So i tɔk to am bɔt dis projɛkt ya, the project started. Bɔt di projɛkt go te na i stɔl. Wan ɔf di rizin we i stɔl, dɛn se di Chinese dɛn se bikɔs ɔda pipul dɛn dɔn aks fɔ mɔni, so dɛn go kɔt da mɔni de to af. Ɛn di fish harbour sɛf we dɛn go du na just a small one. So we a kam, bifo a de kam sɛf, we a de na palimɛnt, palimɛnt aks mi bɔt fish harbour. A se, "Oh my days, a nɔ no bɔt fish harbour." Bɔt as a de go, dat go bi mi priority. So we a kam, a tɔk to di staf, di tɛknikal pipul dɛn, dɛn tɛl mi di sem tin. A se, "Nɔ." A se, fɔ di mere fact se dis projɛkt, i go tru palimɛnt. Palimɛnt ɛndɔs am ɔn di 55 milyɔn US dɔla, nɔto fɔ af mɔni. Mi prɛsidɛnt, i tɔk bɔt dis fish abɔ se di prɛsidɛnt na China, i dɔn gi am 55 milyɔn fɔ lɛ i kam du, fɔ lɛ dɛn kam kɔnstrɔkt a fish abɔ. I sho se wetin mi prɛsidɛnt dɔn tɔk, wetin di Chinese prɛsidɛnt dɔn tɔk, ɛn palimɛnt dɔn agri ɔn, na 55 milyɔn. So wi de go tɔk naw to di Chinese ambassador ɛn si se dis mɔni we dɛn dɔn tɔk se dɛn go gi wi, dɛn go gi wi. Ɛn lɔkili, we wi go mit di Chinese ambassador na Kombra, na i se na tru. I se, "A go tɔk to mi pipul dɛn." Insɛf i nigoshiet, i tɔk fɔ wi. Na in dɛn kɔl wi wan de, dɛn tɛl wi se, wɛl, di orijinal plan, di fish abɔ we wi fɔ gɛt, i de in ples naw, dɛn de gi wi di 55 milyɔn. So frɔm da de de we dɛn tɔk dat de, ɛvri wik a de na di ɛmbasi, making sure that wetin dɛn dɔn tɔk, i apin. So wan de na i kɔl wi se, lɛ wi kam sayn an implementation agreement fɔ sho se dis prɔjɛkt ya, i de kam in ples. So wi sayn da agrimɛnt, bɔt stil egen, di tin bin de stil de slo. Na a tɛl am se, a se nɔ. A se His Excellency, i tɔk bɔt dis tin ya, ɛn wi want lɛ i dɔn insay in yon tam ɔf ɔfis. I nɔ go fayn lɛ i apin afta 3 ia ɔ 4 ia. Wi nɔ want dat de. So na di ambasadɔ sɛf tɔk se, wɛl, dis na insɛf na in yon lɛgasi, nɔto His Excellency nɔmɔ, insɛf de wok wit wi. So wi go tru dat de. Faynali naw, na dɛn tɔk se, wɛl, di kɔntraktɔ dɛn de kam. And to be candid, the contractors, they are here. Dɛn dɔn go si di ambasadɔ, dɛn dɔn kam na wi ministri, dɛn dɔn tɔk to wi se, wi dɔn kam fɔ lɛ wi kam stat dis prɔjɛkt ya. Bɔt bifo wi de stat di prɔjɛkt, wi want lɛ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, lɛ dɛnsɛf gɛt a rispɔnsibiliti. Wi nɔ de kam nɔmɔ gi 55 milyɔn, we na di Chinese dɛn ol da mɔni. Da mɔni de nɔ de na wi ministri. Di 55 milyɔn dɔla, i stil de na di Chinese dɛn an, na in dɛn de yuz fɔ du dɛn yon say. So dɛn tɛl wi se, dɛn se wi nid fɔ provayd aksɛs rod. Di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone nid fɔ provayd aksɛs rod, ilɛktrisiti, ɛn dɛn i nid fɔ mek shɔ se wata de na di ples. So ɔl ɔf dɛn dez de, wi de go bak ɛn fɔt fɔ mek shɔ se wata de. A dɔn tɔk to faynans se una nid fɔ gi wi yon kawntapat fɔndin so dat dɛn prɔjɛkt dɛn ya we dɛn pipul dɛn ya se wi fɔ du bifo Sɛptɛmba de dɔn, we dɛn fɔ stat di prɔjɛkt, wi want fɔ stat am. And to be candid, ɔl di stekolda dɛn, dɛn de ɔn bɔd, ɛvribɔdi de go, SLRA dɔn go, i dɔn bigin de map awt usay dɛn go du di rod dɛn, Water Resources dɔn go. Lɔkili, wi gɛt big big riva na da Black Johnson eria, dɛn de yuz da wata de fɔ lɛ dɛn go wok wit, di sem wit ilɛktrisiti. So ɛvribɔdi de ɔn bɔd. Di momɛnt wi gɛt di mɔni frɔm faynans, wi go ebul fɔ stat dis prɔjɛkt ya. A rili want lɛ pipul dɛn no se dis prɔjɛkt ya, i dɔn kam ɛn i kam fɔ ste. Bikɔs di prɔblɛm is, ivin we pipul dɛn bigin de bil, dɛn bin fil se i nɔ de wok. Bikɔs dɛn dɔn tɛl una se da land na stet land. Ɛn if na stet land, una nɔ nid fɔ bil de. Bɔt yet stil pipul dɛn go ahɛd. Na dat mek wi du di dimolishɔn. If wi nɔ bin du di dimolishɔn, di Chinese dɛn nɔ de kam. Ivin dɛn stɔmp dɛn we wi lɛf, dɛn se wi fɔ klia di ol ples bifo dɛn de stat. So by the 30th of September, di Chinese dɛn de stat in earnest. Ivin bifo da tɛm, dɛn dɔn bigin de du dɛn makeshift ples dɛn, usay dɛn gɛt fɔ de, usay dɛn go put dɛn guds dɛn, so dat at least dis prɔjɛkt ya, i go kɔntinyu. Bɔt a want fɔ gi una di ashɔrans se dis prɔjɛkt ya, i de ya fɔ ste. Ɛn dɛn a jɔs want fɔ tɛl una se Frayde, wi de tray fɔ lɔnch di we wi de ɛkspɔt wi fish and fishery product na China. So fɔ di fɔs tɛm na Sierra Leone, di pɔtal dɔn opin, nɔto fɔ wan pɔsin. Ɛnibɔdi we du in pepa wok, we i go tru da pɔtal de, yu ebul naw fɔ lɛ yu go ɛkspɔt yu fish na China, ɛn we yu de ɛkspɔt na ziro tarif. So wi de ɛnkɔrej ɔl fishaman dɛn, lɛ dɛn kam na di ministri if they are interested, fɔ lɛ wi go ebul fɔ mek lɛ dɛn ebul fɔ bigin fɔ ɛkspɔt dɛn fish. So dis program ya na on Friday at 11 na Bintumani, na di Chinese dɛn de du am. Thank you very much, sir. Nɔto so ya bin de o. Ya, i nɔ bin de so. Dis kɔntri, a Prɛsidɛnt Bio dɔn kam, i dɔn chenj sɔm big, big, big tins. Fish, i go, ɛn na i tɔk tide, i se dɛn kin de se i de travul. If i nɔ bin go, i go aks di Chinese prɛsidɛnt, wi nɔ de gɛt 155 milyɔn dɔla fɔ fish abɔ. If i bin sidɔm na ya, i de klap, dɛn wi go se bak i nɔ du sɔntin. So he's done it. Di minista dɔn sho se dis na a product of personal dedication and the commitment fɔ se Prɛsidɛnt Bio in wɔd nɔ fɔ fɔdɔm na grɔn. Mista Sey, yu na di tɛknikal man. A wan gi yu 7 minit. Lɛ yu ɛp wi fɔ ɔndastand di technical aspect. Bɔt dɛn technical aspect de, a no, a dɔn lisin to yu, yu sabi dis tin ya tumɔch. So duya prizɛnt am fɔ di layman, lay pipul dɛm. Mi grani na vilej, mek i go ɔndastand wetin na Fish Harbour, wetin Fish Harbour de du, wetin wi du wit dis projɛkt, aw wi dil wit di pipul we bin gɛt land. Yu kin jɔs gi wi di highlights bikɔs wi gɛt sɔm follow-up kwɛstyɔn dɛn we a de kam wit. Bɔt gi pipul dɛn di technical details, lɛ wi ɔndastand wetin di Madam Minista dɔn sɛt fɔ wi. Wi gɛt 7 minit. Thank you, Honorable Minister. Thank you, Minister of Fisheries, my boss, dynamic Minister of Fisheries, we dɔn ɛp wi fɔ rich usay wi de. Fish Harbour, as wi Honorable Minister of Information dɔn se, Fish Harbour na a fishing port, jɔs lɛk we yu tɔk bɔt Deep Water Quay. Queen Elizabeth the Second Quay, ɔ sɔm man kin jɔs se Water Quay, we de na Cline Town. Water Quay na harbour. It's a quay. I gɛt bɔku nem. Na a quay, na a port, na harbour. Bɔt Fish Harbour na da harbour we tan lɛk Water Quay, we in dedicated specifically, in na fɔ jɔs fish biznɛs. Na dat dɛn dedicate am fɔ. Na in na Fish Harbour. Di Fish Harbour gɛt tu pat. Yu gɛt di seafront, which is applicable to any harbour, jɔs lɛk Water Quay. Yu gɛt di seafront, usay di ship dɛn de kam tinap. In this case, na usay di trawler dɛn de kam bath. Na in na di seafront. Bɔt bifo yu gɛt da seafront de we di trawler dɛn de kam tinap, sɔm ɔf una we dɔn go Water Quay, yu go fɛn ɔt fɔ se dɛn big big ship dɛn kin kam tinap. Saful dɛn tinap, yu nɔ de si dɛn de dans dans so, ɔ sɔm man de fɔdɔm. Wɛl, na engineering na in mek dat apin. Na di engineering dɛn de du we dɛn kɔl breakwater system, na a part of the Fish Harbour. Da breakwater system, na in de brek dɔŋ the energy of the waves. Yu no se wata gɛt wave, i gɛt trɛnk. So da ɛnaji na in di breakwater de brek. So di Fish Harbour de gɛt di breakwater system we de brek the energy of the sea fɔ lɛ di bot dɛn go ebul fɔ kam tinap saful we dɛn nɔ de dans dans bɔku. Dɛn i de gɛt di slipway. Di slipway na lɛk usay una sidɔm so, pɔsin kin waka na ya, i go yanda, i kam yanda. Na lɛk rod, di rod we de na di Fish Harbour, we na de most of the activity de tek ples, na in na di slipway. We yu go gɛt dɛn trɔk dɛn, sɔm man de kam wit kɔntena, dɛn want fɔ pak fish fɔ sɛn am na China, lɛk we wi dɔn gɛt di Chinese certification we di Honourable Minister dɔn tɛl una. Sɔm man go kam, ivin fɔ maintenance di trawler, fɔ maintenance, we trawler de na si, we de fishin, dɛn gɛt sɔntin dɛn we de sidɔm sidɔm ɔnda am, we dɛn kɔl biofouling organisms, we sɔm man kin kɔl am barnacles. Dɛn barnacles dɛn de sidɔm pan ship dɛnsɛf. Na in mek yu kin yɛri sɔm man se, "E, a de go du dry docking." Naw yu gɛt di Holland Shipyard, we na wan nɔmɔ wi gɛt na Salone, we di ship dɔn ebi, bikɔs dɛn tin dɛn we de sidɔm ɔnda di ship, i de ebi. I nɔ de ebul fɔ muv fast. So if i de go fishin sɛf, if di trawler de go fishin, yu dɔn si bɔku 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 barracuda, we di barracuda dɛn kin de muv insay school. A school of fish, na bɔku fish we dɛn de togɛda, we dɛn fid bay dɛnsɛf, di sayz ɔl na di sem. So if di trawler dɔn muv fast fɔ kech dɛn, di fish dɛn de go. So na in mek dɛn kin maintenance di trawler fɔ klin klin ɔnda ɛn pul dɛn barnacle fɔ lɛ i layt. So di Fish Harbour de gɛt di Syncrolift, we na in na di wan we de maintenance di bot, we i jɔs de pul di trawler insay di wata saful. Yu kam wit am, yu tɔnɔbɔ am, dɛn wok pan am. Da Syncrolift na di seafront i de de, we i nɔ de de fa frɔm di si. So i de de pat ɔf am. So wɛn gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone bin de acquire di land na Black Johnson, we fɔ di Fish Harbour, i kɔnsida dɛn tin ya we a dɔn tɛl una. I kɔnsida di fakt se wi gɛt fɔ gɛt di seafront, we dɛn gɛt fɔ de maintenance di vessels. I kɔnsida se wi de gɛt di slipway. So dɛn eria dɛn de, ɔl di pipul dɛn we bin de de, lɛk di Tito Lodge, di Yankai Resort, dɛn nɔ go ebul fɔ sidɔm de. I jɔs tan lɛk yu go Water Quay, yu se, "Pa, duya, lɛ a kam, lɛ a go de sidɔm na ya smɔl." We dɛn dɔn kam wit dɛn, di cranes dɛn dɔn kam fɔ tek dɛn kɔntena dɛn. I go fɔdɔm na yu ed. I go fɔdɔm na yu ed. Dɛn nɔ go ebul pas. Di trɔk dɛn nɔ go ebul pas. So na dat na di tin. So di land eria kɔva di land sayd we na di land eria we na de dɛn cold room dɛn gɛt fɔ de, dɛn blast freezers we yu yɛri we di minista de se sɔm pipul dɛn kin de, if na wan fisherman dɛn fɔ kam export fish na China. Bifo yu de ɛkspɔt fish, yu gɛt fɔ gɛt faktri, we na processing factory, we na de yu go kip di fish, fɔ lɛ di fish de we i gɛt frozen and ɔl da wan de. So na da eria de na in mek di land kɔva sɔm pipul dɛn, dɛn land dɛn. Ɛn na di foreshore, di foreshore we na bifo, we i se 150 feet from the high water mark, we di wata kin go ɔp, we i mɛzhɔ 150 feet bifo di bich, da say de na gɔvmɛnt gɛt am by default. Ɛni riva bɔdi. Sɔm man bin de na di foreshore, so dɛn nɔ kwalifay fɔ lɛ dɛn compensate dɛn. Bɔt ivin at di tɛm we wi de du di Fish Harbour process, we Ministry of Lands and the Law Officers Department bin de du am, if dɛn bin kam, gɔvmɛnt na Kombra, sɔm pipul dɛn de we bin de na foreshore we dɛn compensate. Naw, the benefits of the fish harbour is enormous. As a de tɔk to una, wi gɛt pas 24 trɔla dɛn, big big trɔla dɛn. Sɔm ɔf una, una nɔ ɛva si am yet. Bɔku Salon man nɔ si tuna bot. Dɛn na tuna dɛn de kech. Wan tuna we dɛn kɔl di skipjack tuna, fɔ ɛgzampul, i de big pas mi, we a tinap, i de tɔl pas mi. Wan gren fish, dɛn kin sɛl am ɔp to 50,000 United States dollars. Wan fish. Dɛn fish dɛn de de na wata, bɔku bɔku wan. So dɛn trɔla dɛn we wi de laysin, dɛn tuna bot dɛn, dɛn nɔ de ebul fɔ kam na Salon fɔ kam ɔflod dɛn kach. Wi dɔn tɔk se dɛn fɔ ɔflod sɔm kach na ya we dɛn go sɛl am na wi makit, we na bycatch, we nɔto tuna. Bɔt dɛn nɔ de ebul fɔ kam bikɔs wi nɔ gɛt abɔ we go ebul tek dɛn big big bot dɛn. Na Watakee nɔmɔ wi gɛt. So wi nid fɔ gɛt fish abɔ fɔ lɛ dɛn trɔla dɛn de kam. If dɛn kam, wi go gɛt mɔ mɔni, wi go generate more revenue. In fact, wan bɛnifit we di fish abɔ gɛt is that wi go ebul fɔ mɔnitɔ dɛn trɔla dɛn we wi de gi laysin, di wan dɛn we de go fishin. In fact, naw wi gɛt fɔ kam stat da laysin sistɛm we wi kɔl quota management. Quota management, di fish de lɛf na wata, wi sɛl am. If yu gɛt kɔmpni, wi de tɛl yu se, oke, dis ia wi de gi yu 10,000 tons fɔ lɛ yu kech. Yu go kech shrimps, barracuda, gwangwan, ɔl chinos, ɔl di kayn fish dɛn we de, wi de tɛl yu ɔmɔs yu fɔ kech fɔ di ia. So we wi dɔn gi dɛn kayn quota dɛn de fɔ mɔnitɔ am, we wi gɛt a fish abɔ, wi go ebul fɔ mɔnitɔ am very easily. In fact, wi want fɔ paylɔt am. Bay di tɛm di abɔ prɔjɛkt de stat, wi de paylɔt am, wi bigin tray fɔ put modalities in place fɔ si aw wi go ebul fɔ implimɛnt di quota management. If wi implimɛnt quota management sistɛm, we wi de laysin wi fish based on ɔmɔs fish pipul dɛn de kech. At di momɛnt, na aw di trɔla big, na so dɛn de gi wi laysin. Sɔm trɔla de gi gɔvmɛnt 60,000 dɔla fɔ wan ol ia. We i go fish insay wan wik, i dɔn gɛt. So if wi gɛt da fish abɔ de, wi gɛt di quota management sistɛm, wi go ebul gɛt 59 million US dollars ɛvri ia we de go na government consolidated revenue. Ɛvri ia wi go jɛnaret 59 million US dollars. Naw wi jɔs de gɛt arawnd 10 million dollars. Dat na one of the most important benefits of the harbour. Di tɛknikal Mr. Sheku Sai, di man sabi di ditels ɔf dis sɛktɔ. I dɔn masta am. Tide na fri civic education yu dɔn gɛt. Bɔt wetin mi want fɔ se fɔ klos da pat de na dat di fish abɔ rili na a project of national pride. Na yu prɔjɛkt, na Salon prɔjɛkt. Yu no, wi gɛt a kɔntri we Gɔd blɛs. Wi de rayt na di kost. Wi nɔ gɛt no ability over the years. Nɔbɔdi nɔ se lɛ wi fɛn di mɔni, lɛ wi kɔnstrɔkt a major abɔ we go mek shɔ se big fish, big trɔla dɛn de kam ɛn pak ya ɛn sɛl to wi, lɛ wi bɛnifit, lɛ wi gɛt di mɔni we wi sɔpoz fɔ gɛt. For years, ɔlman de kam na wata nɔmɔ, i tek i go. Bɔt naw, for the first time, da blu we de na wi nashɔnal flag, Prɛsidɛnt Bio de mek di kayn invɛstmɛnt fɔ lɛ wi gɛt di tru bɛnifit ɔf dis. Fɔ inkris national revenue alone in one area, wi nɔ tɔk yet bɔt ɛmplɔymɛnt we de apin yanda, wi nɔ tɔk yet bɔt nutrition benefits, wi nɔ tɔk yet bɔt di ɔda indɔstri dɛn we gɛt fɔ gro bikɔs yu gɛt a fish abɔ. Hotels, bikɔs we di bot, di ship dɛn de kam, dɛn go nid say fɔ ste. Pipul dɛn go nid ɔl di tourism yanda, i de bɛnifit ɛvribɔdi. So dis na a prɔjɛkt we yu de yɛri bɔt, tɔk bɔt am, lɛ wi nɔ tink short term. Lɛ wi tink bɔt wetin His Excellency dɔn du for the people of this country. Naw, tide, wi gɛt plɛnti online kwɛstyɔn dɛn kam. 42 questions na in dɛn sɔbmit. A tink na one of the highest we wi dɔn gɛt fɔ we dis ia ya stat. So a gɛt wan kɔmitmɛnt se a de aks ɔl kwɛstyɔn. So tide, a gɛt fɔ du am in a different way. A de kam sɔmarayz di kwɛstyɔn dɛn. The good news is the questions are always available online. Yu de si di kwɛstyɔn jɔs lɛk a de si am na di slayd. So wi nɔ de chit. Bɔt a ɔlso wan mek klia, the essence of the platform nɔto fɔ lɛ sɔmbɔdi abyuz am. Kam go de bigin tɛl wi wɔd. Ask the question. Wi go adrɛs di questions. That's what we do. Ɛn dɛn if yu wan gren, bikɔs by the way, wi de si di bak ɛnd. Wan gren pɔsin sɛn 20 sɔmtin questions. Wi min de pipul dɛn kin se gbegberego. So it is okay. It is well. Da pɔsin de, wi tɛl am tɛnki fɔ in intrɛst. Dis na dimɔkrasi. Wi de ansa, wi de gi yu summary responses bikɔs a kin tɛl yu wetin in kwɛstyɔn dɛn renj arawnd. So lɛ a tray fɔ, una go lisin, una ɔl fɔ, una tek sɔm notes. Mi na di official government spokesman, so a go rispɔnd to sɔm ɛn dɛn a go gi una. Kwɛstyɔn dɛn de arawnd dɛf pipul dɛn na Salon, se pipul dɛn we gɛt deaf disability, se wetin mek yu nɔ mek dɛn, i se way yu nɔ apɔynt dɛn, we yu nɔ want apɔynt dɛf prɛsidɛnt yet na Salon, dis na fɔ yu. Dɛn se, so plɛnti kwɛstyɔn kam arawnd transparency, nyu chief kɔmishɔna. Sɔm pipul dɛn de ivin chalenj di lɔ. Plɛnti kwɛstyɔn de ya we se, usay wi pul da lɔ de, na iligal apɔyntmɛnt. Bɔt a de kam de. Na kwɛstyɔn we a bin luk fɔwad fɔ rispɔnd to da kwɛstyɔn de. Ɛn na misɛf sɛf de ansa. Sɔmbɔdi aks wɛda di 55 million Johnson project go provayd jobs and skills, especially fɔ pipul dɛn we de disability. So a tink na gud kwɛstyɔn, na in we kɔmbayn di tu tɔpiks. Dis na, wi gɛt Dumbuya aks, wetin mek dɛn nɔ fɔ gɛt trenin sɛnta fɔ pipul dɛn we de liv wit disability? Madam Minister, a tink yu gɛt we fɔ rispɔnd to dis. Peter Sidiki Gbla, na wan ɔf di pipul dɛn we sɛn plɛnti kwɛstyɔn. I se wɛda di projɛkt, oke, na in aks bɔt jɔb, aks bɔt national planning, wɛn disability groups dɛn go ol ilɛkshɔns, mebi nyu chief kɔmishɔna, yu go tɔk bɔt dat. I tɔk bɔt Inclusive Deaf Federation, if una go wok wit dɛn, if gɔvmɛnt go sɔpɔt dɛn. Dɛn ɔlso sɔm kwɛstyɔn bɔt lidaship, na dɛn instityushɔn dɛn de. A tink jɛnɛrali yu go jɔs kɔmɛnt bɔt aw dɛn strɔkchɔ dɛn de de ɛn aw dɛn wok. Dɛn dis anonymous pɔsin we sɛn di 20 sɔmtin kwɛstyɔn, plɛnti, as a se, Madam Minister, i de aks yu bɔt, i mek allegations about parliamentary summons, ACC, aw dɛn wok togɛda, which grounds we yu yuz, way dɛn pul di las kɔmishɔna, we na wi brɔda we bin de na dis pozishɔn, we i dɔn pliz His Excellency. Na lɛk fɔ lɛ mi aks naw, if dɛn pul mi, God forbid, tumara. Dɛn a bigin aks, aw kɔm? Way dɛn pul yu? E bo, di lɔ na dis kɔntri ya, wi nɔ no di lɔ. Na Salon ya wi dɔn de. Ivin VP, Supreme Court se VP, nɔto so? No matter the act, di VP, di Supreme Court se if it pleases di pa, i de pul am. Wetin nɔmɔ, dis pa ya na stret pa, i de fala di lɔ. I nɔ miks, Pa Yuki. So da kwɛstyɔn, ɔl dɛn kwɛstyɔn dɛn de ɔn da ishu de, a go rifa di pɔsin to the constitution and the Supreme Court ruling on the Sam Sumana case. Ɛn dɛn di pipul dɛn riprizɛntativ dɔn tɔk. Parliament. And that's how our democracy works. Prɛsidɛnt dɔn apɔynt based on the recommendation of the minister as provided for by the act. Palimɛnt dɔn apruv. Dis man na di substantive chief commissioner. Di rɛst naw, if pɔsin gɛt a legitimate issue, this is a democracy. Yu kin fayl kes na kɔt, ɔ yu go soshal midia. Bɔt ya na naw, ya na kip kɔmpin wi de pan, ɛ? Na soshal midia, oke, de kip kɔmpin de. Bɔt yu kin go na kɔt, di kɔt go tɛl yu wetin a dɔn ɔlrɛdi tɛl yu. So a go advays mebi lɛ yu kip yu mɔni. At the end of the day, lɛk aw di chif kɔmishɔna se, dis na a sɛktɔ we wi nɔ want fɔ rili, not to the point of this, nɔto fɔ dismis pipul, bɔt na fɔ se wi gɛt lɔ, na di lɔ wi de fala. So a ɔlso want fɔ mek klia se on this question of ACC summons here and there, a dɔn tɔk to di Anti-Corruption Commissioner, we mek klia se dɛn nɔ gɛt no basis, no substantive basis fɔ gɛt ɛni ishu wit di distinguished Minister of Social Welfare we de du in wok. So it's clear. In fact, dɛn de investigate different issues within di kɔmishɔn we yu dɔn kansul, bɔt i nɔ gɛt natin fɔ du wit yu ɔ di minista. I gɛt fɔ du. But again, in this country, by the law, there's presumption of innocence until the investigation is complete. So a nɔ want fɔ kam na ya fɔ pwɛl ɛnibɔdi in reputation, ɛn a nɔ want lɛ dɛn du the same to any of the distinguished members we wi gɛt on this panel. So we're very clear on that. Ɛn dɛn dis pɔsin gɛt plɛnti kwɛstyɔn bɔt wɛda wi no di lɔ, wetin di lɔ se, wetin di lɔ se, wetin di lɔ se. Wɛda yu tink se i fɔ stɛp asay. Nɔ, wi nɔ tink se di minista fɔ stɛp asay. Di minista de du a terrific job. A want fɔ lɛ di pɔsin no dat. Dɛn di pɔsin aks mi bak, i se, wetin mek mi nɔ bin invayt di previous chief commissioner na ya? Way na dis man fɔs a dɔn invayt na ya? A want mek am klia se in this position, dis na di pipul dɛn pozishɔn. Wi de invayt based on the topical issues. Wi dɔn host a whole set of town halls and conversations about people with disability. Wi dɔn wok wit ɔlman. I jɔs apin se dis tɛm there's a new leadership, na di minista in tɔn fɔ kam, ɛn di minista bring kam sɔmbɔdi we gɛt a big wok fɔ du na di sɛktɔ fɔ adrɛs di ishu. So wi nɔ gɛt natin pasɔnal agens ɛnibɔdi. Wi want fɔ lɛ pipul dɛn ɔndastand dat. Madam Minister, yu gɛt kwɛstyɔn, which measures dɛn de in place fɔ protɛkt homeowners? Na Black Johnson. And then the others, as I say again, a lot of accusations we wi dɔn adrɛs ɔlrɛdi. A tink kwɛstyɔn, Kɔmishɔna, na aw yu go bring dis togɛda. Yu dɔn mɛnshɔn am, bɔt yu se yu no se na controversial tɛm dis. Then some of the questions dɛn, frankly, a little petty, ɛn dɛn aks bɔt pipul in personal terms. Again, a go want fɔ advays as civic education minister fɔ we yu de yuz di platfɔm, du am fɔ in a respectful and dignified way so that wi ɔl go muv fɔwɔd. Madam Minister, landowners dɛn we bin mis di claims deadline, automatically dɛn dɔn luz dɛn right to compensation, ɛn if una gɛt ways dɛn fɔ kɔnsida dɛn pipul dɛn de. So anyway, as a se, di kwɛstyɔn dɛn bɔku tide. A tɛl di pipul dɛn tɛnki we aks, because the point of the platform na fɔ lɛ wi gɛt more and more questions. Wi ɔlso gɛt text line, by the way, 818. Yu kin sɛn Orange, Africell ɛn Qcell on 818. Na fri. I nɔ de kɔst yu natin. Sɛn yu kwɛstyɔn, wi de na ya fɔ ansa. So, wetin wi de du, Madam Minister, wi de gi yu 3 minit bikɔs dɛn kwɛstyɔn, as a se, questions of, yu no, a dɔn ɔlrɛdi provayd di framework fɔ dɛn kwɛstyɔn dɛn de. So yu jɔs tek 2 to 3 minutes, and then the Chief Commissioner go just say a few words as well. Yes. Thank you very much, Mr. Minister, for doing due diligence, because some of the questions, as yusɛf dɔn se, a gladi we yu de tɛl wi naw se yu ebul fɔ du sɔm investigation. For example, the thing about ACC. A nɔ ɛva de in ACC nɛt. So a gladi we yu dɔn klia udat rili gɛt ACC ishu. Bɔt yu no, the people of Sierra Leone, as a bin bigin, dɛn rili de luk fɔwɔd fɔ da lidaship we go bring kam di chenj, we go bring kam transfɔmeshɔn. For far too long, i dɔn bi tumɔs routine biznɛs. People want to see new things now. Ɛn mi yon lidaship, mi na pɔsin we na a team player. A lɛk fɔ put pipul dɛn arawnd mi we de diliva. If yu nɔ diliva ɛn yu tek to social media, yu gɛt bɔku explanation, there is no work plan, there is no direction, and there are integrity issues, i nɔ go tɛl wɛl, bikɔs yu si, very soon, Mr. Minister, yu go gri wit mi se wi go sayn performance contract bak wit di prɛsidɛnt. Ɛn na di ministries, di ministers solely responsible for that performance contract. Ɛn we dɛn se ministry,